Oyentes, a continuacion, Hits 100 ta presenta entrevista di dia pa awe y nos ta yama bon bini den nos programa awe señor Rotmar Coenraad, kende ta manager di AFAS Caribbean. Señor Coenraad, bon dia. Bon dia. Bon bini. Danki. Awe nos ta bai combersa un poco y introduci tambe e compania aki na Aruba. Bo ta manager di AFAS. Conta nos un poco di AFAS. Bon, conta nos un poco di AFAS. Kiko ta representa y... Na, na, cora, representa nos wak. AFAS nos ta representa un compania diferente. Laga nos pone asina, nos ta un compania di software, pero semper nos ta introduci nos mes como un compania diferente den loke nos ta haci. Esey ta diferencia nos. Dus si bo puntra mi, conta nos un poco di AFAS, mi lo bisa bo un compania diferente, ta un poco. Pero nos focus obviamente ta riba software. Nos ta yuda companianan logra nan meta por medio di di un software. Wel, bo bo a insisti riba e palabra diferente. Correcto. Kico ta e diferencianan? Wel, obviamente nos tin un producto, esey ta un software cu nos ta usa, pero den nos opinion tin hopi mas cos ta bini na momento ku bo ta hasi introdusí algu asina den un kompania. Dus nos enfoke hopi bia ta riba e parti ei vooral. Pasobra si bo ripará bon, software tin hopi kosnan ku ku a wòrdu introdusí atraves di añosnan, pero sin embargo e diferensia no tur bia òf e meta tur bia a wòrdu lográ. Dus den nos punto di bista ta ta un kompania diferente, hasié diferente, ta pa e persona komprondé kiko ta e kambio ku tin ku tuma lugá. Ta loke ta diferencia bo mes for di tur otro. Nos ta comprende cu bosnan ta lansando un producto nobo. Corecto. Nos nos a bini cu un producto nobo, AFAS Direct. E motibo pakico nos a bini cune ta cu manera palabra ta bisa direct, nos a ripara cu tin hopi compania ta den necesidad di por haci tipo di cosnan asin'aki den un manera hopi mas rapido, pero hopi mas eficiente. Entonces nos a bai pensa pa e e e futuro cliente con esaki lo por wordo haci den un manera hopi rapido pero sumamente eficiente. Kico mi ke men kesey? Introduci un software den un compania no ta algo cu tur hende ta para warda riba dje. Pasobra ta requeri tempo y hopi bia ta cosnan cu ta largo y den cierto punto di bista tin hende ta experiencia esaki tambe como costoso. Dus Esaki nos ta papiando di software di administracion. Correctamente. Okay. Software di administracion. Dus nos, esey ta nos enfoke tambe, no? Dus un compania tin diferente fluho di administracion, pensa um, accountancy, payroll, um, recursonan humano, tin companianan cu ta, ta opera den eh, area logistico, tambe tin hopi cos ta, ta um, Tuma lugar. tuma lugar den esaki. Dus loke nos enfoke ta, nos kier Take care dje parti ki automatisá esaki ku software pa abo komo komersiante, un kompania, por tin mas e focus, enfoke riba lokual bo ta hasi. Mi ke men si bo si bo ta produsí un un produkto pa bende pa bo klientenan, bo dolor di kabes no mester ta den e parti di atministrashon, bo dolor di kabes mester ta kon bo por hasi esaki mas mihó pa e kliente. Anto E nan ta caminda nos ta pensa cu nos tin un producto awor den Afas Direct cu cu lo por haci e bida di cualke organisacion hopi mas facil. Kico ta e ventahanan den un software asina di accounting, payroll, HR mi ta imagina mi tambe? Corecto. Wak, un ventaha den un un software asina ta cu bo ta traha den un cos integra. Ta manera bo ta bisa na ingles one size fits all, ta tur cos den uno. E e ventaha souiso ta algu ku tei pasobra bo tin tur kos einan. Pensa el e masha simpel. Si bo tin un kliente nobo bo ta registr'é un kaminda, anto den otro un sistema bo tin ku bai wak kiko el a kumpra serka bo, ya einan bo tin un defisiensia kaba. Dus na momento ku bo ta traha integrá, bo tin e registrashon, bo tin ken no ta bo kliente ainda registrá, bo tin ora el a bira kliente, bo tin kuantu bia el a kumpra serka bo i Naturalmente bo tin kiko ta e produktonan ku ta move mas tantu, tur den un, pero si si bo tin sinku, dies hende ta traha, bo tin tambe ken ta malo awe den mesun sistema. Ke ben un plataforma. Un plataforma. Esei ta e efisiensia. Ta meskos ku bo ta drenta un auto ku bo ta primi un boton i bo no tin ku wòri mas ku nada, e mes ta kore, e mes ta hasi tur kos. Dus algu similar bo tin ku mira ora nos papia di un software integrá. Ok, interesante. Kiko ta e ventahanan, por ehempel, pa clientenan awor aki deal cu AFAS? Bosonan tin oficina akinan, bosonan tin backup, por ehempel, pasobra mi ta imagina mi tin companianan aki na Aruba cu tin software djafo of cu tin un otro compania na Aruba ta hacié pa nan. Sí, wak, mi tin cu remarca AFAS no ta un compania obviamente desconoci na na Aruba. Nos tin clientenan cu tin 30 aña caba cliente. Ku a konosé tur faseta di nos kompania. So nos kompania ta 30 aña. Nos obviamente nos kompania madre ta situá na Hulanda. Nos tin un ofisina na Aruba kaminda nos ta sirbi hopi kliente na Aruba. Kaba. Kaba. Ja. E lokual nos ta tresiendo akinanan ta un produkto nobo ku nos ta kere ku nos por bai yuda aun mas tantu kliente. Pasobra tin hopi kompania na Aruba ku no ta sinta warda atrobe pa implementá un sistema asina aki dor ku e ta tuma tempu pa manera hopi e ta pensa i obviamente ta kostoso. Dus kiko nos a bisa e mesun produkto den un forma diferente ku un kompania por hasi el di un forma hopi mas rápido. Anto esei ta lokual awor aki nos ke hasi diferente. Dus nos ta bin ku un produkto ku ta sirbi e nesesidat aktual ku nos a identifiká den den e merkado. Esei ta e e konkreto loke nos ta bai bin kuné. I loke mi ke yega na dje ta tambe ku bosonan ta duna training pa ku esaki on the job ora ku hendenan kumpra boso software òf upgrade esaki. Korekto. Dus netamente den e pakete direct tin e software, tin e implementashon i obviamente tin e e training tambe ku bo tin mester. Dus na momento ku e periodo pasa, un periodo sumamente kòrtiku pasa, bo tin praktikamente un sistema implementá na bo manera ku bo mester. Bo tin hendenan interno ku ta komprendé e sistema pasobra nan a e training i naturalmente una bes bo ta usando bo tin e support ku bo por keda hasi uso di dje konstantemente. Dus nos ta make sure pa bo komprendé ki nos ta hasi durante di e periodo di implementashon. Nos ta make sure pa bo komprendé ki bo tin ku hasi na momento bo ta bai usa e sistema por medio di training i nos ta make sure ku na momento ku bo Nos ta bisa bai live ku e sistema, bo kuminsá usa e promé dia, bo tin un, manera nan ta bisa na hulandes, un nazorgperiode, un periodo kaminda nos ta tene bo man i make sure ku bo por usa e sistema debidamente. Ta meskos ku bo haña un outo nobo, bo tin ku maginá bo mi ta sinta den dje e dos dia despues ku bo sali kuné for e garage. Pa bo wak kon e ta kore pa mi mustra bo tur e featuresnan. Ja, ja, komprendibel. Hopi biaha kosto i tempu por ta un opstákulo pa kompanianan por implementá un software nobo. Korekto. Kiko, kon AFAS ta yuda solushoná esaki? Wak, kosto i tempu ta relativo, no? Paso, kiko ta kosto si bo tin mester di dje? Nos, loke si nos ta pisa, bo tin ku hasié di un forma efektivo i e mester tin un un balor agregá na momento ku bo hasiel. Paso, bo mester e sistema pa bo por traha. Si bo ta kresiendo komo kompania, bo atministrashon tambe ta bai krese. Mas kliente, mas atministrashon, mas benta, mas atministrashon. Pero e e meta no mester ta pa bo atministrashon sigui krese mas ku bo kli mas ku bo kompania. Bo kompania mester krese. Dus. I bo gasto ta bira kontrolabel òf baha. Korektamente. Paso ora bo ta bende un produkto praktikamente e produkto tin un preis i maske kon bon e ta bende bo por sigui subi preis. Pero bo por sigui baha bo gasto si den produsi e produkto. Dus bo gasto di operashon bo ta bah'é drastikamente dor di implementá un software korekto. Dispensele drenta dies kompania durante un dia kuantu papel bo ta mira riba mesa den e kompania. Pero nan tur tin un software. Ora mi papia di nos ta hasié diferente, nos ta bai challenge bo pa eliminá e papel ei. Einan ta e diferensia. Bo ta eliminá prosedura di biaha tambe? Klaro. Na hulandes nan ta bisa werk laten verdampen. Si si bo ta bai hasi un kos den seis stap, anto bo por hasi el den kuater ku un software bon implementá, bo gasto ta ba dirèkt. Esei ta e diferensia ora bo ta implementá, dis pa implementá Of bo ta implementá pa a tra mas efektivo. Ke men AFAS ta bin ku un produkto nobo pa yuda nos maneha negoshinan mas sabí. Korekto. I mas mas produktivo i efisiente i i gana mas, pero sin subi bo overhead. Korekto. Ja, Esei ja, ta e kos. oké. I i esei ta Esei ta e. yabi awor aki pasobra Aruba ta full i i bo mester bira mas efisiente i keda draai. Korekto. Nos nos si bo wak kuantu vakatura tin tur kaminda, tur kaminda mester hende. Den mi opinion si bo mester dies hende mi ta kere bo mester un software tambe. Ja. Ja, bo mester un software tambe pa bo wak van kisas mi mester tuma ocho hende so pasobra mi por hasi ku ku software e trabou. Mi no ta papiando di tuma implementa software pa bo elimina hende pasobra esei ta un un kos ku ta wòrdu bisa pero den realidat e no ta asina. Den realidat e no ta asina. Nos Evita di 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 subi bo overhead i Exactamente. hasi kon mas sabí. Korekto. Den tur kompania ku ku ta kresiendo e kos promé ku tur hende ta grita nos mester mas hende, pero nunka ta grita ban wak ku nos por sier mas efisiente. Esei ta esei ta lokual nos ta challenge kompanianan den tur sektor, pasobra nos tin kompania den tur sektor, nos tin kliente den tur sektor ku nos ta, nos tin mesun manera di operá ku nos ta nos ta challenge un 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 tur hende pa por traha un tiki mas efisiente. Entonces esei ta hasi e diferensia. Pa kompanianan ku ta skuchando awor nos tin hopi managers, hopi supervisors i den sektor komersial ku ta skucha nos mainta. Kon nan por of kon nan por hasi kambio pa AFAS Direct? Kiko kon bos ta brug esei? Kiko bosnan ke anunsia? Bon, praktikamente nos por hasi un sita via nos website mes por hasi esaki i i mi ta wak nos ta hasi un sita i analisá wak kiko ta bo nesesidatnan komo kompania i naturalmente nos por mustra bo kiko AFAS Direct ta enserá. Mi ta kere esei lo ta promé stap. Tin hopi kompania kisas konosé AFAS pero nan nunka por ta pensa ku hey AFAS por ta algu pa mi. Personan ku no sa sigur mi ta evitá invitá tur pa tuma kontakto ku mi libremente. Nos ta hasi un sita. Bo por hasi esaki online via di nos website. Um, Afas Kiko te? Aha, e adres. Afas caribbean.afas.com slash direct. Bo ta yega na e página um, di direct um, i bo por uh, wak einan na mi agenda. Bo ta, bo ta book un, un, un cita den, den mi agenda i mi lo bini serka bo of abo lo bini serka nos. Um, propaganda no pagá, pero lo tin un koffie hopi bon. Um, esei tambe nos ta, nos ta fo, um, Welke focus de op Smit en riba dje. Dorlas ta bon, eh? Zet nos propaganda. Wel, wel, den caso aki nos tur dos sa kiko ta bon koffie, Ja, hoor. ja. Oye, dus nos ta tuma un break aki rato, nos ta back. Preguntanan a traves di 594 2400. Preguntanan por kuminsa drenta den puntra aki. Awe huntu ku nos, señor Rotmar Coenraad di e kompania AFAS Caribbean. I nan tin ofisina na Aruba pa tres dékada kaba i awor ta lansando AFAS Direct. Bo ta pasa trabou pa baha peso of mantené bo nivel di suko balansá? Nature's Discount tin e solushon ku bo tin mester. Berberine di Solaray ta un suplemento natural ku ta yuda pa un mihó digestion. Tambe berberine ta boost bo metabolismo, yuda pa baha peso i balansá e nivel di suku. Berberine di marka Solaray ta obtenible na Nature's Discount situá na Sabaneta, Seru Blanco i Palm Beach. Nature's Discount, bo kas di nutrishon ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho or i mei di mainta pa seis or djatardi non-stop i ta kla pa sirbi bo. Bishita Nature's Discount i buska bo Berberine di Solar Ray awe mes. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje. bolo òf salada. I e special ku Smith and Dorlas ta perkurá pa prepará pa bo ku hopi amor. Pa nos klientenan ku ta preferá te 100% orgániko i liber di kafeina, tin seis tipo ku bo mester bin purba. I pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te eksótiko, un meskla di cinnamon, ginger, nutmeg i black tea. I pa nos hubentut, aparte di e karamèl i e moka frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den kòfi friu na Smith and Dorlas. Bin disfrutá di nos espasio ideal pa fiesta òf pa reuní ku amigonan. Nos ta habrí tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi i djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reservá na telefon sinku ocho ocho, 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Subway, eat fresh. Paga mas tiki pa luna. Mi tin bon noticia pa bo, Aruba, na AMC Unicorn awo bo por cumpra awe y paga mas tiki pa luna. Mas facil ainda pa haci e compra cu bo ta ta pensa riba dje. Yes, you can afford it, now more than ever. Bishita AMC Unicorn Megastore riba Boulevard of AMC Unicorn na San Nicolas. Yes, you can afford it, now more than ever. Paga mas tiki pa luna. AMC Unicorn, pa biba miho. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.away! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bek! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Oyentes, nos ta bai pa e prome pregunta. Prome, ma durante break ma puntra unda AFAS ta situa. Ta bo por suya 37 pregunta di mi mes. Unda bo sta? Bo ta situa na Rumbastraat 27. Esei ta pega ku edificio di AZV. Ok. Esaki ki ta um, banda di aeropuerto. Uh, Correcto. Kamakuri bai abou. Okay. Correctamente. Banda AZV. Correctamente. Okay. Nos ta bai pe prome pregunta. Bon dia Aldrich y scucha aki. Ban pone si bo bai ku e software di Afas nan lo por merge bo informashonnan ku bo tin pa e software nobo? Kon esaki ta funshoná? Korekto. Esaki ta un parti struktural den e proseso. Na momento ku bo ta bai na un sistema nobo, semper bo tin datosnan anterior ku lo bo kier manda den sistema nobo. Hard disk, ban pone, antes ta ta CD, awe ta kita un USB nan ta iba sika bo. Sí, pero bo tin ku, bo tin ku mira esaki mas bien den, nan ta usando un sistema aktual, anto den e sistema aktual ei bo ta saka e informashon, bo ta hinkié den e sistema nobo. Anto esaki tambe nos ta hasié den un forma standarisá, kaminda nos ta kambia esaki mand'el den den e sistema nobo. Dus ora bo kuminsá usa e e software bo ta kuminsá ku tur bo informashonnan anterior. Dus bo bentanan ku bo ta tin, bo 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 klientenan ku bo ta tin, etcetera, etcetera. Dus esei ta parti di e proseso, korektamente. Good morning Aldrich. Alvast of Avast is a software I am acquainted with since early 1990s. Can this software sluit aan on your present administrative software? E mesun pregunta ku un oyente hasi. Korekto. Or does it need to be independently installed or is it a work alone software? Bon, um, e ta bai replace tur loke bo tin aktual. Ok. Dus na, si bo ta usando awor aki práktikamente. Tres diferente software. Práktikamente ku e ora nos implementá nos ta replace tur esakinan den un sistema. Dus si e ta sluit aan den sentido ku si bo tin un sistema kaminda bo ta mantené informashon di bo empleadonan, bo tin un sistema ku bo ta mantené informashon di bo benta i bo tin un sistema ku bo ta mantené informashon di bo produktonan, Na momento ku bo bai over na AFAS nos ta replace tur esakinan i hinka nan den e sistema nobo. Dus e rei den sistema nobo ta bai tin tur kos, dus den forma ei si e ta sluit aan dor di sluit aan unda bo a keda, pero bo ta bai traha full diferente den un sistema integrá. Ke men ke men bo desk bo screen ta cambia esey ta e training cu boso ta duna pa e trahadornan comprende e pantaya nobo e plataforma nobo con e ta traha integra. Correctamente, correctamente. Y ora nos papia di screen, bo ta papiando di diferente tipo di screen tambe, no? Ora bo ta usando un sistema manera nos, empleado por hasta wak riba su telefon, tin un app riba su telefon kaminda e por wak. Dus, por ehèmpel, si e djabièrnè el a kaba di traha, e ta bai kas i djasabra ta ripará, ah, mi no a pidi fakansi, e por hasi esaki via di su app. Pero via di e mesun app e por mira, ah, un kliente nobo a request algo pa mi. Dus práktikamente e ekstenshon ta bai te na un telefon ku ta e device mas usá. Antes den manera e kliente ta bisa òf e oyente ta bisa den komienso di òf final di nobenta bo tabata tin e device mas usá ta un computer, pero un computer di mesa. Awendia e device mas usá ta un mobil. Ya. Oyente ta puntra, Aldrich bon dia, bo tin ku paga un annual fee pa e software aki of un monthly fee kon e ta bai? Korekto, dus nos nos ta dunele den un forma di un monthly fee, esei ta e uniko kos ku ku un kliente tin ku paga i nada mas. I den monthly fee bo ta haña e software, bo ta haña tur kos, bo no tin mester di praktikamente nada mas, ta dis esei so. Ok. Ta e uniko gasto. Otro pregunta, Bon dia, e software di payroll ta duna mi compania opcionnan cu tur e documentonan cu lo mester pa DIMP, SVB, Directie Arbeid, tambe pa fin di aña? Bon pregunta. Corecto, si, nos ta nos tin tur esakinan obviamente, tur loke ta leynan local no solamente den parti di di payroll pero tambe den parti di benta pensa riba BBO pero inkomstenbelasting dus tur esakinan tur loke ta ley y documentonan oficial bo por saca nan gewoon for di for di nos sistema. Ke men e ta un software pa nos entra na compra un software nobo AFAS Direct ku ta un upgrade di loke nan ta hasiendo awor aki y ku tin tur data nobo nobo di lokual mester pa komuniká ku tur instansianan konserní. Sí, bo tin ku mira AFAS Direct ta un pakete nobo. Pakete de nobo den su totalidat. Ora nos papia di pakete nobo, e software práktikamente ta e mesun software, pero e e e manera ku esaki ta wòrdu implementá i tur loke ta bini huntu kuné ta e diferensia. Bo tin ku mir'el komo una bes bo skohe pa AFAS Direct, bo ta haña Software, implementacion, training y support den uno. Tur cos inclui. Awor, papiando di support, un oyente ta puntra aki, Aldrich puntr'é si bosnan ta duna update online mes. Correcto. Ja. Dus diferente bia pa aña e software ta wordo upgrade. Esaki ta nifica cu nunca bo tin un software outdated. Resientemente, na juli, nos a update, un update grandi kaminda nos a introdusí AI um, aún mas den e sistema. Um, aktualmente awor aki un kliente, por ehèmpel, si e ta riba kaya, e ta primi su app i e ta papia den dje, um, i e ta duna AI un instrukshon. Promé ke yega kantor ya e la traha un rapòrt ku tur e instrukshon p'e kliente kaba. Dus dje leu ei nos tin teknologia den sistemanan ku kompanianan por usa. Ke men bo ta papia ku e software? Bo ta papia kuné. I e ta hasi kos pa bo? Sí, manera si mi lo a pone graba nos kombersashon aktualmente na papiamentu. E mi lo por a traha un verslag manda esaki pa bo manera mi drenta auto. Ja, ku tur un resumen i e puntonan, preguntanan ku a wòrdu lansá. Ku tur resumen, ku tur kos. Dus, as, mas ku ayera mi ta tin un reunion ku diesinku persona, nos a papia tur hende a papia papiamentu i no a pone mi telefòn mei mei mesa i el a graba tur kos i traha un verslag pa mi dirèkt despues dje meeting. En bo por duna instrukshon na e software tambe. Bo por duna instrukshon na e software. I bo por magina bo kuantu esei lo por wòrdu usá, por ehèmpel den den warehouse òf kamindanan ku mi tin ku hasi un inspekshon. Bo ta kana, bo ta papia den dje i pa ora bo yega bo mesa, bo birou, bo ta sinta i bo ta haña bo rapòrt trahá kaba di e inspekshon ku bo a hasi. Papiando di AI, pasobra mi ta supone bosnan ta usando AI, un getrain specialmente pa bosonan. AI tin su riesgonan y poco dia na e Anthropic cu ta un dje topnan a haye cu un di su agentnan a bay hack un otro compania. Correcto. Con bosonan ta atende cu seguridad? Bon pregunta mes. Pasobra seca nos si tecnologia y avance no ta bay riba siguridat i privacy. Un dje ventahanan grandi ta ku nos ta operá bou di un kompania hulandes. Esei ta nifiká ku nos ta kai bou di leinan europeo. Anto ora ta papia di leinan europeo ku loke ta trata di privacy, security ta hopi estrikto riba esaki. Por ehèmpel, kamindanan nos ta host nos servernan, dus warda esakinan tur ta na Europa. Esei ta unu. Nos AI ta operá bou di loke nan ta yama un AI Act, ku ta e lei. Régimen di regla i lei. Ja. Lei di Europa ku ta bisa spesífikamente a base di rísiko, pasobra asina AI ta wòrdu mitigá e rísiko ku bo tin ku mitigá di AI. Anto esaki ta lokual nos ta enfoká hopi riba dje. Dus nos klientenan tin e teknologia bèrdat, pero e teknologia den nan lisensia. Dus na momento ku bo ta un kliente, bo ta haña lisensia i tur kos ta di bo. Kliente unu no ta meskos ku kliente B, dos. Dus A ku B ta diferente. A tin su sourcesnan, dus tur e dokumentonan ku e ke usa pa e AI por hasi uso di dje ta di dje. Dus esei ta e manera ku nos ta diferensia ku e no ta manera un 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 Claude òf un ChatGPT ku bo ta usa ku tur kos ta open. No, tur kos ta seka nos den un lisensia será pa kada kliente. Dus bo tin ku bo tin ku mira el asina aki ku mi ta pone un AI pa bo será den un kas i bo so por hasi uso di dje, pero ami ku ta bo bisiña no ta wak kiko bo AI ta hasiendo. Esei asina bo tin ku mir'é. E AI di bo no mag di sali bai pafó via di niun porta, pasobra na momento ku mi laga un porta p'e bai pafó, un otro tambe por drenta. Dus asina bo tin ku mir'é ora papia di security ku ta hopi importante i esei tambe ta loke nos ta konsientisá kompanianan ku Ta un no ta un sekreto ku AI ta tur kaminda. Bo no por tene pafó di porta mas, pasobra bo empleadonan sí ta hasi uso di dje. Dus mi konseho semper na kompanianan ta pa bini ku un, na hulandes, richtlijn. Dus kon pa hasi uso di esaki i wak kon abo por trese sistemanan ku bo por hasi uso di e teknologia, pero di un forma responsabel ku bo ta mitigá e risikonan ku e tin. Ja. Ja. Wel, eh, señor Kundrat, nos ta tin tremendo pregunta. Laat me was un mas aki adrente. Último pregunta vos sí, prome ku nos cera. Bon dia, Aldrich. E software ta traha ku Mac OS riba kua operating system? Sí, eh, sí, pasobra nos ta traha full eh, den cloud, dus esaki ta posibel. Ke men, si bo tin sistema Mac operating system of um, Apple of PC, Windows, no problema. No problema. Ok. Wel, eh, un otro pre no, esaki no. Bueno, siga na final di e programa, señor Kundrat, algo mas prome ku nos conclui? Bon, Aldrich, eh, danki, danki pa e espacio. Um, ma haña esaki hopi great ta seka bo persona awe me hinta pa duna un poco mas um, manera bo puntra na inicio konta nos un poco mas di AFAS. Mi ta kere bo oyentenan por a skucha Hopi bon di ken nos ta, kiko nos ta hasi i vooral kiko nos por hasi pa nan. Ja. Toch a drenta un pregunta man promé nos sera, mi ta complacé kuné. Bon dia, what about compliance di bo clientenan? Esaki tambe ta por import den e software di AFAS? Sí, tremendo pregunta, ku ta algu ku nos mes ta pa hopi aña kaba desde ku e GDPR a wòrdu introdusí na Hulanda, ta un lei, lei di privacy, ku ta tambe compliance, Kon bo ta bai om ku informashon i kiko bo tin ku hasi na na nan ta bisa onboarding. Ora bo ta bo ta ta registrá un kliente òf bo ta registrá un proveedor bo tin ku pasa esaki dor di sierto stapnan. Tur e kosnan aki ta hinká den nos sistema. Nos tin tambe sierto kosnan manera control framework ku ta un modulo den e sistema ku ta hasi spesífikamente tur loke ta trata di compliance. Nos klientenan ku ta i lo bira kliente den futuro, si nos introdusí mañan e lei di GDPR ku ta lei di privacy por ehèmpel na Aruba, nan lo ta kla téknikamente pa usa esaki. Ja. So kiko lei ta bisa? Despues di sinku aña, por ehèmpel, abo komo kliente por bisa mi, bo bo mester delete tur mi informashon. Nan ta bisa na hulandes, recht om vergeten te worden. Dus e sistema di nos ta akapará ku tur esakinan, um, paso atrobe nos ta operá bou di leinan ku ta um, Europeo. Europeo. Dus esaki na Aruba ta mesun tecnologia. Dus mesun tecnologia na Aruba tambe. Ja. Wel, señor Conrad Awosi, hopi succes cu e tremendo producto aki AFAS Direct. Y danki pa comparti cu nos hoy. Danki. Oyentes, tabata nos entrevista di dia pa awe cu e compania AFAS Caribbean lanzando AFAS Direct. It's 100.